Salut tout le monde. Donc là on est avec la Coupe Kirin G2. Et donc là je sors d'un rendez-vous. Et je vais aller récupérer mes courses au drive. Et certainement qu'après j'irai un peu rouler en ville. Je me suis dit, quitte à prendre la Coupe Kirin G2, autant faire une vidéo. Hein. J'en ai pas fait beaucoup. En plus là il fait beau, donc j'en profite. Hein. Voilà, donc je suis en avance. Hein. Alors j'ai modifié un peu. J'ai modifié un peu la trottinette. J'ai inversé les freins. Maintenant le frein avant c'est à gauche et le frein arrière c'est à droite. Comme sur mes vélos. Comme ça je me fais pas chier. C'est un truc tout simple. Hein. En fait, vous dévissez les 4 vis là et vous virez ça et en fait derrière il y a les câbles qui passent et en fait vous dévissez ça pour dégager le câble. En fait vous faites ça, après vous enlevez le câble de son logement puis vous inversez. Hein. C'est tout con. Je sais même pas si vous voyez bien. J'ai même pas regardé. Oh, ça va. Je pensais que vous voyez moins bien que ça. Donc là, ouais, il est 11h10. J'attends qu'il soit 30. Parce que vu que j'avais un rendez-vous, je pouvais pas prévoir à l'avance quand est-ce que ça allait se terminer. Donc j'étais obligé d'attendre que le rendez-vous soit fini pour faire mes courses. Histoire de me manger ce midi. Hein. Puis
bah, je me suis dit tiens je vais filmer en même temps, je vais faire une petite balade dans le centre-ville. En tout cas, elle me sert bien cette trottinette. Faudra juste que j'oriente un peu plus le guidon, que... Je sais pas si vous voyez ce que je veux dire. Parce que le guidon il fait un peu ça là. Peut-être l'orienter vers le haut un peu plus. Bon, il y en a beaucoup qui vont dire ah ouais mais c'est une cookie-ling. Il y en a beaucoup qui explosent, des trucs comme ça. Non, c'est... Arrêtez de croire tout ce qu'on vous raconte sur internet. C'est des conneries ce que vous voyez. Les vidéos là qu'on voit en ce moment, là, où on voit des cookie-rings en feu, là, faut arrêter de croire ça. Quand vous regardez la plupart des vidéos, comme par hasard, le deck il est ouvert. Donc je suis désolé mais la trottinette elle prend feu, t'as pas le temps d'ouvrir le deck. Les gens ils vous prennent pour des cons quoi. Puis quand on en voit qui sont en charge, je suis désolé mais si les gens utilisent des chargeurs qui sont pas faits pour, c'est pas étonnant. Faut arrêter de croire tout ce que vous voyez sur internet. Moi j'ai jamais eu de soucis avec des batteries. Parce que bah voilà quoi, je fais pas n'importe quoi avec. Bon allez, c'est pas pour 12 minutes. Voilà, on est reparti. Ah, ça fait du bien là. Allez, on a le temps.
sens qu'il va me doubler. C'est limité à 30. Qu'est-ce qu'il fout, lui? Allez, avance avec ta merde! Putain! Et ça a le permis des machins comme ça? Des machins comme ça, bah putain. Vous voyez, hein, c'est ça qu'on subit tous les jours, quoi. Après, on s'étonne que je gueule quand je conduis. Bah voyons. Non mais sérieux, les gens ils font que de la merde.
Ah bah bien sûr. J'aime bien la piste cyclable qui sert à rien, tu sais. Après, vous voyez, on dit que les trottinettes ne respectent pas le code de la route, tout ça, mais je suis désolé, hein. Pour l'instant, moi, les seuls que je vois qui respectent pas le code de la route, c'est les voitures, hein. Regardez, c'est même pas que je déteste les voitures, parce que j'ai même aidé quelqu'un à sortir de sa place de parking. J'étais pas obligé, hein. L'autre, elle voulait pas passer, hein. On nous fait passer pour des irresponsables, mais vous voyez que c'est tout le contraire, hein. Moi, je suis hyper prudent. Bon, ici, bien sûr, il n'y a pas de continuité, hein. Vous voyez, franchement, le réseau cyclable à Saint-Quentin, c'est vraiment pourri, hein. C'est pour ça aussi que je fais pas beaucoup de vidéos en trottinette, hein, parce que... Vous avez vu le calvaire? C'est comme l'autre qui faisait n'importe quoi alors que c'était marqué bébé à bord, quoi. Et conduite accompagnée. Ah super, le mec, il manque vachement l'exemple. Et après, ça, c'est nous qu'on engueule, quoi. Là, le mec me doublait à plus de 30 alors que c'est limité à 30, voilà quoi. Au bout d'un moment, faut arrêter les conneries. Moi, je suis limité à 25, je roule à 25. Hein.
C'est juste qu'ils n'ont pas envie de respecter les règles. Comme là, c'est limité à 30, bah il n'y a personne qui roule à 30. Parce que c'est trop compliqué. Hein. Voilà, moi j'étais à 26, 25 là. Ah ouais, bah lui arrêtez comme ça. Mais pas étonnant que je gueule. Les gens font que de la merde. Ici, le caillou, c'est pas l'idéal. Hein. C'est totalement débile celui qui a décidé de mettre des cailloux comme ça ici. C'est un vrai casse-gueule. Oh la vache. Là, vous voyez, zone pied à terre. Bah, qu'est-ce que je fais? Je descends. Parce que je suis pas un... Il y a des règles, il faut les suivre. C'est tout simple. On va voir les animaux en haut.
peuvent avoir chaud aussi. Regardez-moi ça. Ça va, elles ont de l'ombre. Ouais, il y a un lama. Il y en a qui sont là-bas. Les ébus. Quand les ébus, j'ai plus soif. Ça va, je la maîtrise de plus en plus cette trottinette. Ah, c'est dommage, il y a une belle petite rivière là, sur la droite. Il y a tellement d'herbe qu'on voit rien du tout. D'ailleurs, il y avait un moyen d'accéder derrière. Je sais pas si on peut toujours. Ah voilà. Il y a plein d'herbes partout quoi. C'est bête. D'ailleurs, si vous êtes de passage à Saint-Quentin, n'hésitez pas à faire un tour au parc d'Île. Là, dans le milieu, en fait, il y a plein d'animaux sauvages. Et vous voyez, hein, le cadre, il est sympa. Hein. Là, on voit la basilique, là-bas au loin. Et là, c'est des marais. Là, je vais vous montrer un peu là où il y a les animaux. Bon, je peux pas rentrer avec la trottinette, mais je peux au moins vous faire voir la pancarte, quoi. Ouais. Vous avez les horaires là, et tous les animaux.
Vous avez de l'acrobranche aussi. Vous avez un manège. Ah, de l'acrobranche, il y en a ici. Et il y en a un peu plus loin là-bas au fond. Vous avez des machines pour faire du sport. Tiens, bah, je vais aller faire une petite photo. Ah, c'est pareil, j'oublie d'en faire comme ça. Pour Instagram. Voilà, comme ça vous voyez ce que ça donne. Oui, c'est magnifique. Et là, on est en pleine ville. Regardez le monde. Vous avez des jeux pour les gosses, tout ça. Là, vous pouvez aller vous balader dans les marais.
Vous voyez, il y a un pont là. Et là-bas, en fait, vous pouvez vous balader. On voit qu'il y a quelqu'un qui arrive là. Ah, regardez. Oui, vous avez le chemin qui fait ça comme ça. Et vous avez encore un point de vue ici. Par contre, vous voyez, pas de vélo et de trottinette, c'est pour ça que j'y vais pas. Là, vous pouvez y aller parce que, en fait, c'est considéré comme une voie verte. Donc il faut rouler au pas. Et priorité aux piétons, bien sûr. C'est pour ça que je roule pas vite. Et c'est bien, ça m'entraîne à la maîtriser à vitesse lente. On arrive à la fin. Donc là vous avez du pédalo, tout ça. Là, vous avez la plage. Vous avez même un mini-golf, tout ça. Putain, elle est pressée, elle. Hein. Ouais, tout compris. Et là où c'est noir, c'est cyclable, mais bon. En fait, les gens font tout l'inverse. Là où c'est noir, c'est cyclable. Et à côté, c'est pas cyclable, c'est le trottoir. Et les gens marchent là où c'est noir. Regardez la preuve. La piste cyclable s'arrête ici. Le noir s'arrête ici. Ah voilà, c'est logique.
quand même une belle ville, hein. Oui, il suffit de pas faire n'importe quoi, puis voilà. Quand les gens respectent, ça va. Là, c'est pareil, vous voyez. Cyclable, cyclable, trottoir. Mais il n'y a personne qui marche sur le trottoir. Ils marchent tous sur la piste cyclable. Et après, ils s'étonnent qu'on gueule. Bah oui. Pareil, ils pourraient couper les arbres. Hein. Bien en sens inverse. Ah là là. Bon bah moi je vais vous laisser là, hein, sur ce magnifique paysage. Vous voyez, je roule même avec une main là. Pour vous dire à quel point elle est stable cette trottinette. Oh regardez le coin-coin. Le coin-coin avec son petit. Bon bah voilà. Moi je vous retrouve pour une prochaine vidéo. Je vous dis à la prochaine. Et profitez du beau temps, mais vous cramez pas la gueule non plus quoi. Sortez quand il fait frais. Et puis bah sortez protégés hein, parce que ah tiens, je vais vous montrer. Vous prouver aussi que je fais pas n'importe quoi. Regardez la gueule. J'ai le casque, j'ai le gilet jaune. Coucou à la caméra. Voilà quoi. Lunettes photochromatiques. Au moins vous n'êtes pas ébloui. Ah voilà quoi. Profitez. Allez, je vous dis à la prochaine. Salut tout le monde.